حفظه الله ونفعنا به وبعلومه وبركاته في الدارين آمين يا رب العالمين. Ini satu risalah yang latifah lagi nafah yang bernama Husnul Dhanni Billahi Ta'ala. Ini satu risalah yang latifah itu maksudnya yang halus, yani kecil, lagi nafah tashkilkan fa, yani lagi yang banyak memberi manfaat, dia bagi nafah yang banyak memberi manfaat yang bernama Husnul Dhanni Billahi Ta'ala, yaitulah berbaik sangka dengan Allah Ta'ala. Jadi dalam risalah ini tak lain tak bukan ialah nak membicarakan dan juga nak membahaskan satu bahagian yang bernama Husnul Dhanni Billah. Jadi Husnul Dhanni Billah ini dia merupakan satu perkara yang wajib. Masuk dalam perkara yang wajib. Bukan hapus, tapi masuk di dalam perkara yang wajib. Wajib syarak dibagi dengan makna kalau kita tidak berbaik sangka dengan Allah Ta'ala, hukumnya haram, berdosa. Jadi wajib atas kita ini berbaik sangka dengan Allah Ta'ala, bukan dekat dengan Allah Ta'ala, bahkan wajib juga kita berbaik sangka sesama makhluk, khususnya sesama kita orang-orang Islam. Jadi wajib atas kita ini juga berbaik sangka sesama orang Islam. Bagaimana contohnya? Walaupun orang Islam itu kita nampak zahirnya lagu tak baik. Contohnya lah kita kata seperti kita melihat orang naik motosikal lagi perempuan berdua-duaan. Jadi bagaimana prasangka kita, bagaimana sangkaan kita kepada dua orang ini? Dia orang yang baik amalannya, InsyaAllah dia baik sangka. Kita kata, mungkin mereka itu suami isteri dan sudah berkahwin. Kita baik. Sebaliknya kalau seorang itu hatinya tak bagus, hatinya kotor, maka dia akan berburuk sangka. Kita akan nikah ni muda lagi. Ini mesti kapal ni. Ini mesti bawa balik turun bukit wang ni. Jadi kita sangka kepada orang lain. Baik. Walaupun kita kata laki-laki dengan perempuan tadi mereka tak kahwin, tapi kita kena berbaik sangka. Jangan jahat sangka, jangan buruk sangka. Sebab apa? Sebab kalau kita buruk sangka, kita yang jahat. Dan bahkan kita kena berbaik sangka, ataupun lebih baik kita diam. Tak selalu kata apa.
Kerana apa? Kerana buruk sangka itu ialah datang daripada hati. Kan? Seperti mana husnul zan, seperti mana berbaik sangka kepada orang itu adalah datang daripada hati. Sebab itu ulama mengatakan bahawa husnul zan minal wajibatil qalbiyyah. Berbaik sangka itu adalah setengah daripada perkara-perkara yang wajib dalam hati. Jadi orang yang hatinya baik, maka dia akan berbaik sangka. Tapi orang yang hatinya kotor, yang busuk, yang tidak bersih, tak suci, maka dia akan jahat sangka kepada orang lain. Kan? Baik. Sebab itu ulama berkata, khatu'uka fi husnil zanni afdalu min isabatika fi su'il zanni. Apa maksud? Khatu'uka fi husnil zanni, artinya tersalah engkau pada baik sangka itu. Kita salah baik sangka. Contohnya kita yang dasar, kita tengok lelaki perempuan naik motosikal, kemudian kita berbaik sangka, makan ni, suami tak ikut ni, kan? Tiba-tiba tersalah. Mereka bukan suami isteri, tapi mereka adalah pasangan couple, kan? Jadi ulama kata, khatu'uka fi husni zanni, tersalahnya engkau pada baik sangka itu afdalu, lebih afdal min isabatika fi su'il zann, iaitu daripada betul engkau pada jahat sangka, buruk sangka. Walaupun kita buruk sangka tu betul, tapi itu tak baik. Contohnya macam kita tengok laki-laki dengan perempuan tadi naik motor, kita kata, mesti tak menikah lagi ni, bawa balik turun bukit wang. Contohnya lah. Walaupun jahat sangka kita itu betul, memang mereka tak kahwin ni. Dan memang pun mereka bawa balik daripada bukit wang. Tapi itu kurang. Bahkan baik sangka kita sekalipun tersilap, tersalah, itu lebih baik lagi daripada betul dalam buruk sangka. Pasal apa? Pasal buruk sangka ini ialah datang daripada ribatul qalbi, dipanggil mengumpat hati kita. Hati kita itu dah mengumpat. Walaupun mulut kita dah kata, tapi hati kita dah mengata, buat ni tak nikah ni saya baru daripada bukit buang projek ni. Ini dia. Kan? Itu dia panggil ribatul qalbi. Hati kita mengumpat ni. Maka mengumpat hati haram. Dah safar. Sebab itu berburuk sangka kepada makhluk itu haram. Benar. Sampai bila kita nak jadi elok? Sampai bila kita nak jadi baik? Dan kita untuk engkau buruk ke orang, jahat kepada orang, jangan. Jadi perkara ini banyak sekali berlaku dalam masyarakat kita. Tak kira apa ingat. Hanya sama ada peringkat orang mengaji, orang tak mengaji, bahkan berlaku kepada orang yang mengaji. Orang mengaji itu sebab apa? Sebab dia kata dia mengaji, dia rasa dia baik dah. Bila dia rasa dia baik dah, dia tengok orang lain semua tak baik. Orang lain tak reti, dia seorang reti. Hatinya empat kepada orang lain. Haram. Ini yang disebut sebagai dosa kering. Tak nampak ni, tak perasan. Sebab itu mudah-mudahan
Bila mana kita mempelajari kitab ini sekurangnya menjadi panduan dan pedoman pada kita bahawa jangan kita sama sekali berburuk sangka kepada makhluk Allah, lebih-lebih lagi kita sesama orang Islam, dan lebih-lebih lagi pula kita berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan, mudah-mudahan kan ini tajuk ini bertepatan dengan akhir zaman dan juga zaman-zaman manapun, kerana baik sangka itu adalah setengah daripada perkara yang wajib, tapi dia bagi wajiban al-qalbiyah, kewajiban yang bersah hati. Maka kita tengok muka surat 1 katanya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin al-Fatihil Amin Fatihis Sadiqil Amin Al-Mabghuthi rahmatan lil alamin وعلى آله وصحبه أجمعين. Itu kita terjemahkan kerana sudah maklum maksud dan maknanya kan. Baik, kita terus kepada kitab. Katanya ada pun kemudian daripada itu, maka berkata al-faqir Allah al-muftaqiru ila lutfi lutfillah. Dan ini maksudnya orang yang berhajat kepada kelembutan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi maklum Allah Subhanahu wa Ta'ala ini dia bersifat dengan keras. Dan sebab itu nama Allah Ta'ala itu Al-Muntaqim. Salah satu daripada nama Allah Al-Muntaqim. Maksudnya Allah Ta'ala yang menyiksakan. Itu dipanggil sifat qahar Allah. Dia panggil sifat kekerasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bila mana Allah Ta'ala terjadikan sifat keras dia tak kira siapa dah. Dia tak kira siapa dah. Macam kita bagi sifat qahar ni sifat ketegasan dia. Bila dia terjadikan kepada makhluk dia ataupun kepada hamba dia ni, sifat qahar dia bagi sifat perkasa dia, kekerasan dia, tegas dia. Jangan dia buat main. Kalau tinggal ini salah sikit pun dia ambil siksa. Sikit pun salah dia tak malu. Kalau dia terjadi sifat qahar dia, sifat ketegasan dia, kekerasan dia, jangan dia buat main. Contohnya lah seperti kita tengok dalam ayat Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, kata, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Kata, siapa yang melakukan amalan yang baik walaupun sebesar zarah, pasti dia akan melihat. Siapa yang melakukan amal yang buruk walaupun sebesar zarah, pasti dia akan lihat. Ini Tuhan nak cerita kepada kita sifat keadilan dia, sifat ketegasan dia. Bila dia nak balas baik ataupun buruk, sikit pun tetap dia akan balas.
dia tak mudah buang teh macam tu saja. Maka kita jangan buat mudah dengan kebajikan yang sikit, dan jangan kita buat mudah juga dan buat ringan dengan kejahatan yang sikit, kerana hal sikit tu kadang-kadang menjadi besar. Macam kita dah hamba ni baru halang hutang kat dia seduit dia, takkan seduit pun nak kira. Jangan, kalau dia main sifat kira dia, tengah duit boleh berkira. Kalau main sifat pemurahnya 500, wah 500 lah. Tu dia main sifat pemurah dia. Faham tak? Macam tu keadaan Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana dia mentajallikan kepada hamba-Nya sifat adil dia, sifat tegasnya, atau sifat kekerasan dia, keperkasaan dia, jangan dua mereka. Walaupun sikit, jangan. Jadi apa artinya kita hamba Allah Ta'ala ini lebih berhajat kepada sifat kelembutan dia daripada sifat ketegasan dia. Sebab itu kita di sini al-muftaqiru ila al-mutfi'i, orang yang berhajat, orang yang berkehendak kepada kelembutannya, kelembutan Allah. Yani apabila Allah Ta'ala tajallikan sifat lataf dia, maka kalau kita buat salah banyak mana pun, bila Tuhan tajalli sifat penyayang dia, sifat kelembutan dia ampun habis semua. Faham tak? Ini maksud al-muftaqiru ila lutfihi, iaitulah yang berhajat dan juga berkehendak kepada kelembutan Allah. Maka kita ini sangat berhajat kepada kelembutan Allah. Baik, maka di situ sudah ada bawah dah. Nah, di antara kelembutan Allah, maka kita ini kena sangka baik dengan Allah. Jadi aku ni bersangka baik pada Allah, Allah tajallikan sifat lemah lembutnya kepada aku. Mudah-mudahan dia ampuni aku, mudah-mudahan dia menerima segala amalan aku, mudah-mudahan dia memaafkan aku, mudah-mudahan dia menghapuskan segala dosa aku. Itu bagi lataf Allah, kelembutan Allah. Maka kita kena husnuzan, berbaik sangka dengan Allah, kerana Allah Ta'ala berfirman dalam hadis qudsi, ana inda dhanni 'abdi bi, aku ini berada di sisi sangkaan dan harapan hamba aku terhadap aku. Kalau hamba aku sangka aku ni maafkan dia, aku maafkan. Ini untuk kita nak memahami perkataan ini. Nanti disebut, maka berkata al-faqir ilallah al-muftaqiru ila lutfihi, yang sangat berhajat kepada kelembutan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sifat lemah lembut kefirannya. Kenapa? Ini satu risalah yang kecil yang diberi nama husnul zanni billahi ta'ala. Maksudnya berbaik sangka ataupun berbaik harapan dengan Allah Ta'ala. Ini kita kena baik sangka dengan Allah, harapan juga itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Allah Ta'ala itu mengikut di atas sangkaan kita terhadapnya. Dan ke mana? Ketika mana kita berdoa kepada Allah, maka kita baik sangka doa kita itu diterima oleh Allah, maka Tuhan terima. Begitu juga
Ketika kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada segala dosa maksiat yang kita lakukan, dan kita bersangka taubat kita itu diterima, insya-Allah taubat kita diterima. Sebab Tuhan kata, aku di sisi sengkat hambaku padaku. Kalau sengkat baik, baiklah. Kalau sebaliknya, maka sebaliknya. Kan? Baik. Begitulah juga ketika mana kita beristighfar, memohon keampunan kepada Allah, maka kita harap dan kita bersangka pada ketika kita istighfar itu, Allah Ta'ala beri maghfirahnya, jadi beri keampunannya kepada kita ini. InsyaAllah Tuhan berikan keampunannya kepada kita. Katakanlah apa lagi pekerjaan ataupun urusan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Lalu dia kata, mudah-mudahan memberi manfaat Allah Ta'ala dengan risalah yang kecil ini, agar jadi memberi manfaat akan hamba sendiri, tudi itu untuk membagi mungkin kesilapan hamba sendiri dan muslimat sekalian yang memberi manfaat itu bi rahmatihi wa fadlihi, yaitu dengan rahmatnya dari kurnianya, wa bijahi habibihi sallallahu alaihi wasallam, dan dengan kemegahan kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Baik, ambil itu muqaddimah bagi kita husnuzan billahi ta'ala. Baik. Maka kata muallif, katanya tersebut di dalam kitab Sulamit Taufiqi ila mahabbatillahi ala tahqiqi, bagi, jadi karangan bagi, atau bagi itu maksudnya yakni karangan bagi Al-Imam Al-Habib Al-Nasib Al-Sayyid Abdullah ibn Al-Husayn bin Tahir bin Muhammad bin Hashim Ba'alawi rahimahullahu ta'ala. Dia kata minal wajibatil qalbiyyati husnul zanni billahi. Itu boleh rujuk dalam kitab Sulamut Taufiq. Baik. Dia kata bahawa muka soal 102. Cerita kita ni adalah cerita Indonesia, Darul Kutub Islamiyah. Dan ada dia kata bahawa minal wajibatil qalbiyyati husnul zanni billahi. Dia kata setengah daripada segala yang wajib yang bangsa hati. Ini wajib yang bangsa hati. Dia kata husnul zanni adalah sifat hati. Maka seperti itulah juga su'udzan, buruk sangka, itu juga sifat hati. Sebab husnul zan lawannya su'udzan. Kalau husnul zan itu sifat bagi hati, maka su'udzan juga sifat bagi hati. Jadi kalau husnul zan itu masuk dalam perkara yang wajib, berarti
Su'uzon itu masuk dalam perkara yang haram. Faham tak? Kalau berbaik sangka itu masuk dalam perkara yang wajib, maka buruk sangka itu masuk dalam perkara yang diharamkan. Tak boleh kita berbaik sangka pada orang. Maka tengoklah kata, setengah daripada segala yang wajib yang bahasa hati itu ialah husnul zanni billah. Yang ini berbaik sangka dengan Allah Ta'ala. Atau bahasa mudahnya, kita bagi berbaik sangka terhadap Allah atau kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan baik, kita boleh juga sikit. Kita pilih tambahan sikit. Yang ini seperti mana wajib atas kita ini berbaik sangka terhadap Allah, maka wajib juga ke atas kita berbaik sangka kan terhadap sesama orang Islam. Dan bab itu dalam hadis tersebut. Dalam hadis tersebut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, khaslatani laisa fawqahuma syai'un minal khair, husnul zanni billah wa husnul zanni bil muslimin. Nabi kita sebut ada dua perkara, khaslatani, ada dua perkara, laisa fawqahuma syai'un minal khair, yang tidak ada lagi yang lebih daripada dua perkara ini suatu daripada kebaikan. Jadi dua perkara ini adalah perkara yang baik. Apa dia? Pertama, Nabi sebut husnul zanni billah, berbaik sangka dengan Allah. Dan yang kedua, wa husnul zanni bil muslimin, yakni berbaik sangka terhadap orang-orang Islam. Jadi dua-duanya wajib. Baik sangka kepada Allah Ta'ala wajib bahasa hati. Begitu juga kita berbaik sangka kepada orang-orang Islam juga wajib. Dan dalam kitab yang lain, yaitu antaranya dalam Syarah Sunan Abi Dawud yang disyarahkan oleh Syekh Ibn Ruslan Ad-Dimashqi, beliau mengatakan bahawa berbaik sangka ini timbul daripada mana? Timbul daripada amalan-amalan zahir yang baik dan hati yang baik. Maka terjadi daripada hati yang baik itu berbaik sangka. Begitu juga sebaliknya kata, buruk sangka itu terjadi daripada amalan yang tidak baik dan juga daripada hati yang kotor. Jadi di situ kalau kita nak mengenali hati kita ni baik atau sebaliknya, tengok sangkaan kita tu bagaimana. Kalau kita berbaik sangka kepada orang, itu tanda hati kita bagus, baik. Tapi kalau sebaliknya, kita buruk sangka kepada orang tu, orang ni, begini, itu tanda hati kita kotor. Hati kita kotor. Maka daripada hati kotor itulah terbit amalan-amalan yang kotor. Kalau hati bersih, dia keluar amalan-amalan yang elok, amalan-amalan yang baik. Jadi kita dapat mengenal di situ. Baik. Baik. Itu satu. Jadi kita dapat faham di sini artinya apa? Berbaik sangka terhadap Allah Ta'ala adalah setengah daripada kewajipan. Begitu juga kita berbaik sangka kepada sesama orang Islam, hukumnya adalah wajib.
Maka kita tengok seterusnya. Ketahui olehmu wahai saudaraku bahwa wajib atau wajib atas. Bila kata wajib atas, kita faham dah wajib syar'i. Bagi wajib syara'. Maka bila kata wajib syara', artinya apa? Artinya buat dapat pahala, tak buat berdosa. Mudah cakap. Ada ikut takrif dalam bahasa Arabnya, wajib pada syara' dengan mana? Yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tartibi. Barang yang diberi pahala, yang dijanji dengan beri pahala, ala fi'lihi li ajli fi'liha, yani karena perbuatnya. Gitu juga wa yu'aqabu ala tarkiha, dan dijanji azab sisa di neraka kerana meninggalkannya, tinggal benda wajib. Jadi wajib husnul zon itu wajib, kita kena buat. Jangan kita su'udzon mana kita meninggalkan yang wajib, maka meninggalkan yang wajib itu dosa. Baca dia kata sini, ketahui olehmu wahai saudaraku bahwa wajib atas tiap-tiap muslim, yakni orang Islam itu tak kira lah. Dia kata muslim, orang Islam sama ada lelaki ataupun perempuan, tak kira. Kalau lelaki atau perempuan juga, tua ke muda ke, berpangkatkah atau tidak berpangkatkah, berjawatan atau tidak, mudah cakapnya ajar ke rakyat ke, kita cakap itu pimpinan atasan ke atau bawahan ke, kata dia muslim ya, kata dia orang Islam, maka wajib atas dia itu apa? Wajib berbaik sangka dia, ya muslim tadi, dengan Allah Ta'ala. Dengan mana? Pada atau terhadap Allah. Wajib atas dia berbaik sangka terhadap Allah. Mana? Pada segala urusan agamanya, agama muslim kita, dan segala urusan dunianya, dan pada segala urusannya di dunia dan segala urusannya di akhirat. Jadi semua mencakup PB. Sama ada urusan agama dia, wajib kita berbaik sangka dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga urusan dunia kita, wajib kita berbaik sangka dengan Allah. Contohnya seperti kita kata gini, urusan dunia, kita kata bahasa Tuhan letak aku jadi orang penoreh kita buat benda. Tak letak jadi raja kerajaan kan, ataupun tak ada raja dolar jabat kan. Jangan duk ni dengan teruk sangka. Kita baik sangka, ada hikmahnya, ada rahsia dia. Tuhan itu lebih maha mengetahui. Dia tahu kalau dia letak kita tentu, kita jadi seperti mana. Mungkin jadi si tanggang. Nak dengar nak cerita tanggang, zaman-zaman dulu. Tanggang, waktu ketika susah dia kena mak dia, waktu ketika senang gaya mak dia tak kena dia. Tentu sikap manusia. Maka Tuhan itu mengetahui. Ni kalau aku letak lagu ni, jadi lagu ni. Kalau letak jadi lagu ni, aku letak macam ni. Duk macam ni. Berarti dalam Al-Quran Allah Ta'ala berfirman, walau basatallahu rizqa li'ibadihi laba'au. Kalaulah Allah Ta'ala meluaskan rezeki bagi hamba-hambanya itu, pasti hamba-hambanya itu melampaui di atas muka bumi ini. Tuhan letak kita ni lagu ni,
Elok anak. Terbaik sangka dengan Tuhan. Allah Tuhan letak aku macam ni, elok dah. Baik sangka dengan Allah. Begitu juga kita baik sangka dengan urusan kita di dunia dan juga urusan-urusan kita di akhirat. Kita minta mudah-mudahan semua urusan di akhirat Allah Ta'ala permudahkan. Contoh seperti Allah Ta'ala pemudahkan kita soal makan nakir dalam kubur. Seperti Allah Ta'ala pemudahkan kita bagi ketika bangkit di akhirat. Minta supaya Allah Ta'ala pemudahkan kita, baik sangka Allah Ta'ala pemudahkan kita ini. Dan ketika mana ditimbang timbangan amal, ketika mana ketika kita berjalan di tiang sirat dan sebagainya. Urusan-urusan di akhirat, karena urusan-urusan di akhirat lebih besar lagi daripada urusan dunia. Sakit di akhirat bukan macam sakit di dunia, lebih berat lagi sakit di akhirat daripada sakit di dunia. Baik, sebab itu kalau kita tengok dalam kitab Tajul Arus Al-Hawi li-Tarzi bin Nufus kami Syekh Ibn Athaillah As-Sakandari radhiyallahu ta'ala anhu, dia sebut bahawa Rasyashun Nufus, takutilah olehmu daripada Rasyashun Nufus. Apa itu Rasyashun Nufus? Rasyash bahasa maknanya percikan, percik, dan Rasyul ma, Rasyash bahasa maknanya adalah percikan, percikan. Jadi Rasyashul Nufus maksudnya percikan, percikan nafsu. Apa maksud percikan nafsu ni? Yakni ketika mana kita hidup di dunia ini, kita mengikut nafsu, mengikut syahwat, mengikut keinginan kita, sehingga kadang-kadang menyalahi, melanggar perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dan juga menceroboh larangan Allah. Intihak hurmatillah, menceroboh larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka apa kesannya? Kesannya bila mana kita masuk dalam kubur, maka orang ini akan diazabkan dalam kubur. Jadi punca dia kena azab dalam kubur, punca dia kena azab di akhirat dalam neraka. Puncanya apa? Kerana rasyash an-nufus, percikan nafsu ni. Iaitu ketika kita hidup di dunia ini, kita turut nafsu, ikut keinginan hawa nafsu. Kita kena percikan tu lah. Nanti di akhirat, tu dalam azab, tu dalam siksa, tu dalam kesakitan Allah. Ini yang dinamakan rasyash nufus. Baik. Dan ada satu orang menceritakan bahawa dia pergi ziarah orang saleh, maka duk ziarah sembang di sembang mai, akhirnya mereka kata, wahai Tuan Guru, bagilah apa-apa nasihat kat kami yang boleh kami jadikan dia bekalan. Maka Tuan Guru ni panggil dua orang main depan dia. Hak satu orang dia ambil tangan dia putih sampai kawan ni tak tahan sakit,
Lepas bila duk guru tengok sakit lepas. Lepas tu depan ni seorang lagi main tangan. Dia kutik kali ni dia tak lepas. Sampai kawan tu merontau-rontau tarik nak bagi lepas, tak lepas juga. Sakit. Maka dia bagi tahu. Hak tadi ni, hak kutik sakit satu lepas, itu ibarat sakit di dunia. Sakit di dunia, dia sakit saatnya. Lama-lama lega pada. Hak kutik tak lepas tadi ni, itu ibarat sakit di akhirat. Sakit akhirat ni tak ada penghujung. Sakit sepanjang-panjangnya. Macam tu lah perumpamaan. Kalau kita hidup di dunia ini, kita terkena rasa nufus. Terkena percikan nafsu. Kalau kita hidup di dunia ini melanggar perintah Allah, menceroboh larangan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka percikan ni tak kena di dunia, tapi di akhirat nanti kenalah sakit azab dia. Siksanya itu tak putih-putih, bahkan bertambah sakit lagi. Sakit di dunia saatnya orang putih 3 minit lagi lega. Lega lah. Jangan kita luka kena pisau orang iri bawang pok kena luka pedih tangan di sana 2-3 jam. Duduk sisuk lega. Mana sakit di dunia itu sakit, tapi sakit akhirat bukan bangsa dia. Jadi bila kita tahu begitu, maka kita kena berbaik sangka dengan Allah. Lebih-lebih lagi pula waktu ketika kita nak mati, dia panggil waktu ihtidah. Maka kita itu namanya muhtadir. Apa itu muhtadir? Man hadarahul mautu. Orang yang hadir kematian kepada dia dengan mati. Maka ketika itu kita kena kuat sangat-sangat husnuzan dengan Allah. Kuat husnuzan, ya Allah, terimalah amalanku. Ya Allah, aku zon baik, kau terimalah ampunan aku, taubatku. Kau terimalah istighfar aku. Kau terimalah sedekah aku. Kau terimalah amal kebajikan aku. Dan husnuzan dengan Allah, buat harapan diterima amalan tersebut, insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Itu dipanggil masuk dalam segala urusannya di akhirat. Faham tak? Jadi husnuzan billahi ta'ala ini satu perkara yang sangat-sangat penting. Bahkan dia adalah di antara jumlah ibadat-ibadat yang elok. Ibadah ni yang elok. Di situ. Sehingga di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Kayak Al-Quran, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Apa ayat tu? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sebelum tu Baiklah. Ya ayyuhalladzina amanu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Ta'ala sebenar-benar takwa. Itu kita dah bincang dalam Al-Khilmatul Kubra,
Tengok balik benar-benar takwa. Apa makna benar-benar takwa? Jangan lupa dan urai dah dulu bagaimana yang diuraikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu tidak disyirikkan Allah, tidak dikufuri Allah, kan? Syukur tidak dikufuri. Kita tengok sana balik. Baik. Dan di belakang ayat itu Tuhan sebut wala tamutunna, dan janganlah kamu mati illa melainkan wa antum muslimun, melainkan kamu tu orang Islam. Baik. Maka ada ulama tafsir mentafsirkan muslimun di situ dengan makna muhsinuna az-zanna billah. Ada ulama tafsir, janganlah kamu mati melainkan kamu itu orang Islam, yakni janganlah kamu mati melainkan kamu itu ketika nak mati itu, kamu itu orang yang berbaik sangka dengan Allah. Itu ditafsirkan oleh ulama. Seperti mana yang disebutkan di dalam syarah Sunan Nabi Daud bagi Ibn Ruslan dan Dimashqi, ditafsirkan oleh ulama gitu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, ay illa wa antum muhsinuna dhanna bi rabbikum. Jangan kamu mati melainkan kamu itu orang yang berbaik sangka pada Tuhan kamu. Kita baik sangka, kata Allah Ta'ala terima amal ibadat kita, Tuhan terima taubat kita, Tuhan terima permintaan ampun kita kepadanya, dan sebagainya lagi. Ini pun baik. Jadi sebagaimana kita sudah mengetahui bahawa husnuzan, berbaik sangka terhadap Allah itu wajib. Maka tiada harus, maka tidak pernah bagi kita wajib. Bila kata wajib pada kita Muslim berbaik sangka terhadap Allah Ta'ala atau perinya, maka tidak harus di sini dengan mana haram. Tidak harus dengan mana haramlah bagi setiap Muslim bahawa berburuk sangka setiap Muslim itu dengan Allah Ta'ala. Jadi haram disebabkan sebab berbaik sangka ini masuk di dalam perkara yang wajib, yang bangsa hati, tetapi wajiban al-qalbiyah, bangsa hatinya. Baik. Kerana apa yang kata haram tiada harus tu, dan bagi kata tiada harus tu, kerana itu ilan bagi kata tiada harus, kerana yang demikian itu demikian berburuk sangka. Tidak. Kerana yang demikian itu demikian berburuk sangka terhadap Allah, dengan Allah itu daripada yakni masuk daripada jumlah daripada sifat-sifat munafiqin dan kafirin. Itu sifat-sifat orang munafik dan juga sifat-sifat orang kafir. Baik. Hakikat orang munafik ini hakikatnya kafir juga. Waktu dalam ayat Quran disebut innal munafiqina humul kafirun. Sesungguhnya orang-orang munafik itu, mereka itu adalah orang-orang kafir. Dan waktu orang munafik ini pada zahirnya kita nampak dia orang Islam, tapi pada pengetahuan Allah Subhanahu wa Ta'ala dia adalah orang kafir. Di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dia orang kafir. Baik. Jadi apabila kita dapat itu, maka hendaklah kita ini menjauhkan diri
daripada sifat-sifat tersebut. Jadi berburuk engkau, karena buruk engkau itu bukan sifat orang beriman. Ingat, jadi jangan kita orang beriman ni ambil sifat orang kafir ataupun sifat orang munafik buk dalam hati kita. Jangan. Bukan tempat dia. Ambillah sifat orang yang beriman. Sebab kita orang beriman. Apa sifat yang beriman? Sifat beriman adalah husnul khuluq, iaitu berbaik sangka dengan Allah dan juga dengan sesama kita orang Islam ini. Walaupun ternyata sebut tadi kan, walaupun kadang-kadang berbaik sangka kita itu tersalah, tapi tersalah itu lebih baik daripada jahat sangka. Kerana jahat sangka itu adalah ribatul qalbi, mengumpat hati. Maka ribatul qalbi manhiyun anha, bahawa haram. Mengumpat hati itulah bagi dilarang daripadanya. Itu hukumnya haram. Sebab itu dalam kitab Mishkatul Masabih, Biqatul Mafatih, syarah bagi Mishkatul Masabih, kitab hadis. Dan kitab itu karangan Syekh Ali Mullah Al-Qari mengatakan bahawa mengumpat lidah ini terjadi daripada mana? Dia punya ribatul lisan, mengumpatnya lidah kita ni suka mengumpat. Terjadi daripada mana? Terjadi daripada ribatul qalbi, iaitu umpatan hati. Mula hati kita dulu mengumpat. Daripada hati tadi naik ke lidah. Lidah pun berbicara. Jadi dua-dua haram. Mengumpat lidah pun haram, mengumpat hati pun haram. Sebab apa? Sebab dimasuk dalam kaedah lil wasail hukmul maqasid. Jadi mengumpat hati itu wasilah bagi mengumpat lidah. Dan lidah kita ini mengumpat kerana hati kita terlebih dahulu mengumpat. Lepas itu baru lidah mengumpat. Maka dua-duanya haram. Tengok. Itu uncam. Dan di situ kita nak naik tengok hati kita suci bersih ataupun tidak. Tengok sangkaan kita itu. Kalau sangkaan kita terhadap orang lain baik, itu tanda hati kita bersih. Tapi kalau kita disangka buruk yang pada orang lain, orang itu tak bagus, orang ni tak baik, orang ni tak boleh buat kawan, orang tu, semua dia sangka buruk terhadap orang, itu tanda hati kita tak bagus, hati kita runtuh. Allah hati runtuh. Maka jangan kita kena tanggalkan kikis tambah sifat itu. Bagi ada sangka yang baik, walaupun kadang-kadang sangka kita itu tersalah, tapi kurang-kurangnya kita terselamat daripada dosa hati, dosa mengumpat hati. Dan ini pentingnya kita mempelajari bab husnul zon ini. Baik, maka tengoklah, tadi ramai dalil. Mana dalil yang mengatakan bahawa su'uzon, buruk sangka terhadap Allah Ta'ala, dan itu begitu juga buruk sangka terhadap sesama orang Islam, itu adalah sifat orang-orang munafik dan juga orang kafir. Diramai seperti firman Allah Ta'ala, wa yu'adzibal munafiqina wal munafiqati wal musyrikina wal musyrikati dhannina billahi dhanna saw dengan fathah as-saw. Dan ada qiraat boleh baca dengan dhammah, dhannasu boleh. Ada dua qiraat. Ada qiraat baca dengan fathah, dhannasu.
Dan juga ada qiraah baca dengan dhammah, boleh baca kan Al-Dhanina billahi dhannasu, boleh kan. Itu tengok dalam kitab Tafsir Jalalain. Dengan kata lain dia kata apa? Dia kata ai bi fatisin wa dhammiha, iaitu boleh kita baca dengan fathah in au wa dhammiha, dan boleh juga kita baca dengan dhammah in su. Itu qiraat dan so. Itu so boleh baca dhanna sawi dhanna su'i, boleh. Baik. Alaihim da'iratus sawi, sama juga alaihim da'iratus su', boleh. Wa ghadiballahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannam asa'at masira. Surah Al-Fatih, yaitu ayat yang ke-6, artinya dan supaya ia Allah menyiksa orang-orang munafik lelaki dan perempuan dan orang-orang musyrik lelaki dan perempuan yang menyeka terhadap Allah dengan sangkaan yang buruk. Jadi apa maksud? Maksudnya orang-orang munafik dan juga orang-orang kafir, mereka menyangka bahawa Allah Ta'ala tidak menolong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga tidak menolong orang-orang yang beriman. Kalau kata gitu, tengok Tuhan tak tolong Nabi Muhammad, Tuhan tak tolong orang yang beriman, pengikut-pengikut Muhammad. Itu dia sangka jahat kepada Tuhan. Dia kata Tuhan tak tolong Muhammad, Tuhan tak tolong orang beriman. Itu orang panggil dhanna billah, adh-dhannina billah dhannasaw. Mereka menyangka terhadap Allah Ta'ala itu dengan sangkaan yang buruk. Iaitu dalam kitab tafsir dia kata ayzannu annahu la yansuru Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wal mu'minin. Jadi mereka itu menyangka bahawa Allah Ta'ala tidak akan menolong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga Tuhan tak menolong orang-orang yang beriman. Jadi kalau kita macam tu juga, maka macam mereka dah. Ini macam ini kondisi atau keadaan kita sekarang kan. Kita duduk dalam keadaan COVID. Dan musibah ini, lalu kita sangka Tuhan tak tolong kita dah, Tuhan tak bantu kita dah. Ini namanya sangka buruk terhadap Allah. Jangan. Bahkan wajib antara kita ini kita sangka baik. InsyaAllah Tuhan akan tolong selesaikan masalah COVID ini. InsyaAllah aku sangka baik Tuhan akan angkat habis semua musibah COVID ni. Kenapa betul? Itu baru sifat orang beriman. Kan? Jangan lu kata COVID ni tak hilang dah, Tuhan tak angkat dah bala ni. Jangan. Itu sangka buruk namanya. Maka sangka buruk terhadap Allah. Jadi apa? Jadi panggil orang ni orang munafikin, mulut cakap lagu lain, hati lagu lain. Jadi panggil orang kafirin, orang kafir. Mereka tak yakin dengan Allah, kufur dengan Allah, seolah-olah kata Allah Ta'ala ni tak kuasa, tak mampu nak menghilangkan COVID ini. Jangan. Bahkan kita orang Islam, kita orang yang beriman, kita yakin Allah Ta'ala Tuhan kita ini maha kuasa. Sebab semua perkara datang daripada dia, dia yang memberi manfaat, dia yang memberi mudarat,
Dia yang mendatangkan penyakit, dia yang akan mengangkat dan menghilangkan penyakit. Dia kuasa. Maka engkau baik kita dengan Allah gitu, insyaAllah. Kalau semua orang Islam pakat engkau baik dengan Tuhan, ya Allah, kami engkau baik dengan engkau, angkatkanlah musibah yang menimpa kami. InsyaAllah akan diangkatkan. Sebab Tuhan janji, ana inda zanni abdi bi, aku ini berada di sisi sangkaan harapan hamba-Mu terhadap aku. Engkau baik. Ini yang perlu kita betulkan balik kefahaman umat hari ini. Kita tengok umat hari ini yang selera habis. COVID, vaksin ni kan selera habis, berkelahi, berpecah belah, kan? Tak tengok putih silaturahim, macam-macam sikitnya. Cuba kita bersatu balik dengan keimanan, keyakinan terhadap Tuhan, berbaik sangka dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah akan ada ittihad atau wahdah. Apa itu wahdah? Kesatuan. Ya, bahawa ada kesatuan balik. Baik. Maka tengok dia kata, mana atas mereka itu mana orang-orang munafik, laki-laki perempuan, orang kafir, laki musyrik, laki-laki perempuan itu, mereka itu ulah tertimpanya bala bencana yang dibawa peredaran zaman. Apa maksudnya kita tak takut dan tak bimbang, kan? Musibah ini Tuhan akan hantar balik kepada mereka. Tuhan Fadhil Dr. Yusri Jabbar, ulama Mesir, kan? Dia seorang pakar bedah. Dia kata apa? Dia kata COVID ini ciptaan orang kafir dan akan kembali balik kepada mereka satu hari nanti. Ini berdalil dengan ayat alaihim dairatus saw. Maksudnya atas mereka lah tertimpanya bala bencana yang dibawa peredaran zaman ini. Tengok, mereka akan pergi balik. Benda ni pergi ke mereka balik satu hari nanti. Tengok, lambat dengan cepat ya. Pergi balik ke mereka. Tengok, lah ni pun kita dah nampak dah kan, sikit-sikit dah dapat tak balik lah kepada mereka. Tengok, itu di dunia. Nanti di akhirat tetap azab. Kalau tak kena di dunia, di akhirat bala tak apa kena juga, siksa bina. Kau kena dalam neraka selama-lamanya. Nanti sebut bala bencana yang dibawa peredaran zaman ni ditimpa balik kepada mereka. Jadi kita tak bimbang, tak takut. Baik sangka dengan Tuhan ni. Betulkan hati kita dengan Allah. Bulatkan hati kita pada Allah. Yakin hati kita sepenuhnya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak takut. Baik, maka tengok ni dah. Dan murka Allah ke atas mereka itu. Tuhan mahu murka. Dan melaknat dia, ya Allah. Jadi menjauhkan dia, Allah Ta'ala akan mereka itu. Jadi daripada rahmat dia. Mereka tak dapat rahmat Tuhan. Dan menyediakan dia, Allah, bagi mereka itu neraka Jahannam. Sedangkan neraka Jahannam itu adalah seburuk-buruk tempat kembali. Allahu Akbar. Ini Tuhan bagi tahu dalam Al-Quran. Kita yakinlah. Maka kita berbaik sangka dengan Allah. Jangan buruk sangka terhadap dia. Kerana buruk sangka itu bukan sifat orang mukmin. Itu adalah sifat munafiqin, sifat musyrikin.
kafirin, orang kafir. Sifat orang mukmin bagaimana? Begitu. Sifat orang mukmin ialah husnuzan billah, berbaik sangka dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu satu ayat. Maka kita tengok lagi ayat yang berikutnya. Dan berfirman Allah Ta'ala mengkhitabkan bagi orang-orang munafik, bal zanantum an lan yanqalibar rasul wal mu'minuna ila ahlihim abada wa zayyana zalika fi qulubikum wa zanantum dhanna sawi. Sama juga boleh baca dengan dhammah. Wa zanantum dhanna sawi wa kuntum qauman bura. Jadi tiga-tiga tempat itu boleh baca dengan fathah dan dengan dhammah. Boleh. Mana tiga tempat? Tengok tempat pertama tadi, azannina billahi dhanna sawi. Satu. Alaihim dairatus sawi. Itu dua. Ini tiga. Wa zanantum dhanna sawi. Tiga-tiga tempat ni ulama qira'at kata boleh baca dua wajah dengan fathah sawi dan dengan dhammah sawi. Boleh. Itu boleh baca. Boleh rujuk dalam tafsir Jalalain. Dalam Jalalain dia kata gini, hay bi fathil sin wa dhammiha fil mawadhi' as-thalathah, iaitu boleh baca dengan fathah sin dan dhammah yang dhammah sin fil mawadhi' as-thalathah, iaitu pada tiga tempat. Ada sal dhanna sawi alaihim dairatus sawi bal zanantum dhanna sawi. Boleh baca tiga tempat itu. Baik. Kemudian dia kata lagi, apa artinya? Artinya bahkan kamu telah menyangka, kamu itu mana orang-orang munafik. Bahkan kamu wahai orang-orang munafik telah menyangka bahawa Rasulullah dan orang-orang yang beriman tidak akan kembali lagi kepada anak isteri dan keluarga masing-masing selama-lamanya. Pasal apa? Pasal orang munafik ni kata Nabi Muhammad dengan orang beriman pergi berperang dengan orang kafir, mati habis. Jangan haraplah nak patah balik jumpa pada anak-anak isteri mereka. Jadi bersengkak gitu dengan sengkaan yang jahat. Jadi kalau dalam bahasa mudahnya kata gini lah, bila Muhammad pergi perang dengan orang beriman, biar mampu situ. Itu bahasa mudah kasarnya. Ini bahasa orang munafik cakap begitu. Orang sepatutnya berdoa bagi Nabi kita dan juga orang beriman ni selamat dalam perang, dapat menang perang, selamat, tak ada luka apa, dapat balik jumpa dengan anak isteri. Itu yang bagusnya. Ni tak dia berdoa gitu. Muhammad dengan orang beriman ni dia perang, mati dia tak balik dah, jumpa lagi keluarga anak bini jumpa. Itu. Sengkak jahat. Maka tengok, sengkaan ini timbul daripada mana? Dia kata, dan sengkaan yang demikian itu, sengkak kata tidak akan kembali. Tidak akan kembali lagi kepada anak isteri dan keluarga masing-masing itu. Sengkaan itu diperelokkan di dalam hati kamu orang-orang munafik. Siapa yang memperelokkan? Tulis. Diperelokkan, yakni diperelokkan oleh syaitan. Syaitan yang menghiaskan dalam hati mereka. Kata macam ni, Muhammad ini dengan orang beriman ni bakal pergi perang, mati habis, tak balik lah. Syaitan yang memperelokkan hati mereka gitu.
Dan lagi kamu wahai orang munafikin di Madinah, kan, telah menyangka sangkaan yang buruk. Bila kamu sangka buruk, apa jadi? Dan jadilah kamu wahai orang-orang munafik qaum yang rasa binasa. Tulis sikit, qaum yang rasa binasa, yakni dengan sebab zon yang kesangkaan yang buruk itu. Dalam kitab tafsir dia kata halikina indallah bisababi hadzal zon. Kamu tu orang yang binasa di sisi Allah, yakni dengan sebab sangkaan yang buruk ini. Kamu sangka yang buruk ni, kamu jadi binasa. Maka apa kita dapat faham daripada ayat ini? Berarti orang yang suka berburuk sangka terhadap Allah, orang itu binasa. Begitu juga orang yang suka berburuk sangka terhadap orang-orang Islam, orang itu juga akan binasa. Na'udzubillah min dzalik. Maka oleh itu bila kita faham benda ni, buangkanlah daripada hati kita ini su'udzon, buruk sangka terhadap Allah dan juga buruk sangka terhadap orang-orang Islam. Jangan takut lagi kita mati dalam keadaan buruk sangka. Takut. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kan, dari hadis yang akan datang Nabi sebut, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yahsunu atau yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Jangan mati kamu melainkan berbaik sangkalah kamu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa dengan ayat Quran tadi? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Muslimun ditafsirkan dengan muhsinuna dhanna bi rabbikum. Jangan kamu mati melainkan kamu itu orang yang berbaik sangka dengan Tuhan kamu, terhadap Tuhan kamu. Takut buruk sangka itu membawa sampai kepada mati. Jangan sangka, buruk sangka kau orang. Buat tersenduk minta orang, tersenduk perihal orang. Tapi kena biar pergi ke depan kita tak minta. Gitu. Tersenduk minta. Allah Akbar, dapat dosa. Tak pasal-pasal. Baik. Habis itu menceritakan tentang sifat-sifat orang beriman, orang munafik dan juga orang kafir atau musyrikin. Habis sifat kita orang yang beriman dan kawan, ini disebut adapun sifat orang-orang yang beriman dengan Allah Ta'ala, maka tidak seperti itu. yakni tidak seperti orang-orang munafik dan orang musyrikin. Bukan macam tu. Bukan macam tu. Maka setengah daripada sifat-sifat mukmin, yakni orang beriman, itu ialah husnul zanni billahi ta'ala, yakni berbaik sangka dengan Allah Ta'ala, sebagaimana telah diriwayatkan oleh Syaikhan, yakni Imam Bukhari dan Imam Muslim daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu berkata, ya Abu Hurairah, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana inda dhanni 'abdi al-mu'min bi al-hisab. Hadis itu panjang lagi. Artinya aku di sisi sangkaan dan harapan hamba aku. Tulis sikit di bawah tu, hamba aku, yakni hamba aku yang mukmin. Dengan aku, yakni terhadap aku. Asal apa dikaitkan dengan mukmin? Selagi kita tengok dalam satu isyarah, iaitu isyarah Sahih Bukhari yang bernama Al-Fadl Al-Fatih. Dia kami isyarah ulama Maghribi,
Dia syarat abdi ay abdil mu'min. Pasal apa disebut hamba aku yang beriman? Sebab apa? Sebab kalau dia pakai umum, maka menyalahi dengan ayat tadi. Sedangkan orang kafir pun hamba Allah juga, tapi hamba yang tak beriman. Orang musyrikin pun hamba Allah juga secara umumnya, tapi tidak beriman dengan Allah. Tapi apa kesan? Mereka jahat sangka pada Tuhan. Jadi bukannya sifat baik sangka itu sifat orang beriman, dan bukan sifat orang kafir. Jadi di sini abdi dengan mana? Abdil mu'min. Sifat hamba Allah yang beriman ialah baik sangka. Itu satu. Allah Akbar. Nanti kita sambung lagi dan beriwayat dan oleh Imam Abu Dawud. Allah Akbar. Ini banyak cerita lagi dan menguraikan hadis husnul zanni min husnil ibad. Ini banyak. Tengok yang macam itu, tapi banyak uraian dia. Allah Akbar. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha